Kardom don marlitum, porphai nerkep ra chitim malomsi ahokpet ke live kevangji pusi chesiklo, laso atengsi ap la-an apor si kevangji, live kevangji puta rat aphan ta chethan ta chethanlo sitame, light abang avedet ajoine ma neli konatsi kedo ma light abang dam-ik joi, light avedet ajoine ma neli apor ateng pen porphai nerkep ra chitim choklim si neli live vangpo pulo tame apor abang chetonte chit. Lasi pini jasemet abangke sonni sonthom alamsi live kevang puthot akenangsot lapuson live kevang thu athepi abangke sonni sonthom alamsi jasemet pet abangke neli ahin pen ethe thi kapinpur ponji pu lapen rat pen isi chini alam itum chingki chethan pon lapen chingvai pon sinang lapen methang abong ta charju sinang. Lapen methang abong ta ajahak alam chipinpur sinang pu halahai ajahak alam abangsi neli jasemet pet abangke neli live vang-iklo lasi der ke der chetlo tema ningve abangke jo. Lasi amutpi abangke pini Delhi along kachesong. Delhi along kachesong towe heta neli live dam pen penang alam neli ahin pen neli kamatha lapen kachechar alamsi neli penang alam neli ningje-iklo. Lasi Delhi along kachesong lapen Karbi Anglong along kachesong. Delhi along kachesong lapen Karbi Anglong along kachesong abangke konane abangke kacheprek abangke the-o-elo. Kacheprek ke eson sonni si kacheprek ke dochotlo. Pini Delhi along pini chiklo ejon sose nangchesongdet pen ke pini isi hini chunponlo, pini plengponlo, chokpondetlo ladak. Hadak chokpondet lapen chunpondet lapen kachesong atum kehaipondet abangke kopi apotsi kehaipon ma, kosonsi kehai ma, kopi keklem pensi kehai ma, koson kachingri, koson karjap pensi kehai ma pu halaso angdeng abang penang an alam abang itum chethan sinang pu pen pensi neli live ta kevang-iklo. Lasi pini lang nang pulotangte kar hadak Delhi along pini kachesong abang chiklo ejon sose hadak ingni thiplo, chiklo ejon sose hadak chesong thip pen ke hadak abangke chun achunpondetlo, hai ta haipondetlo, akemang ateng na pleng aplengpondetlo. Haladak Delhi along kachesong along katheklong pen, penang an atum abangke non Karbi Anglong along kedamtang kachesong aputhak haladak kachesong chokche tangho, kachesong heno tangho, kachesong atum chobaidet tangho, kachesong atum ingtonkok tangho, kachesong atum abangke amethang ale aphan tangho, mane compromise det tangho, mane tangka endet tangho pen chenglok, kalili kalang alam penang an atum pinpur atum dolo. Mane atum kachesong kangtung aning kehang aning kipung atum ta dolo. Komane atum ke komantulo kachesongpo pu atum ta dolo, Karbi Anglong along komantusi kachesong thupo pu atum ta dolo. Komane atum abangke koson kopisi keklemponpo ma pu atum ta dolo. Lasi Delhi lapen Karbi Anglong along kachesong kacheprek lapen kacheton kopilo pulotangte rat kethurpak abangke halaso kachingki keklem kedam abang hala abangke kachesong thurpak abang halaso ning kipung abang chetonlo. Tame jongsi pini Delhi along kachesong pini chundet, pi apotlo chundet pulote kechengsi alam abangke, Delhi along kachesong chundet, kechengsi kechun-idet abangke hadak kar Delhi along kachesong abangke, haladak abangke non ilitum Karbi Anglong along, son throksi nerkep, son kep sose a-issue abor abang, tilup dur pen le, ilitum abang tilup-o pen le, halaso isi isi issue kali. Haladak ke single issue si dak ke isi hini issue, la education related halaso issue abang pini otvetlo, resign nangji pulo, resign nangji pu tokthiplo, compensation pi nangji pulo, compensation tokthiplo. Non Karbi Anglong along ilitum kachesong abangke ningkan phokep, ningkan thomkep phlikep sose akechokche. Hadak trading license aputhak, longle aputhak, conduct of election bill aputhak, electoral roll aputhak, pini land alienation aputhak, illegal encroachers aputhak, pini forest land, soil conservation land, PGR land, VGR land pen chenglok angton son kep bak sose haladak akisung kedo pensi pini kachesong kangthur. Lasi Delhi along kachesong non ilitum Karbi Anglong along ta jongsi pini komane EM aphan resignation hang nangji pu amen pen thurpak pulote labangke nane joithu muchotji mane. Esonvet a-issue aphan sunglor pensi pini ilitum abang jongsi chesongvat pulote hala abang chokthudetji mane. Non ta kachokche kalilo, la kachesong pen ke penang an de pleng apleng pen no chok chokponlo lapen isi isi abangke plengponbomlo. Keplengple kedo apot hala abang non itum chesongthu nangkokpo. Konane abangke itum rat aphan nangkachongthuilo, rat aphan atum nangkelem ilitum nangpalu konane ke labangso sorkar atum. Lasi kechengsi haladak pen kacheprek abangke alangtum abangke single education system pulote ke as a whole si langlo, non ke ilitum ke dak ke khei aphan, khei hijan angbong alam, khei aphansi kephlung katerek alam, dak longle phelang alam dolo, dak trading license alam dolo, dak electoral roll alam dolo, ladak land alienation a-bill mate a-file alam dolo, dak Karbi Anglong along towe heta neli punlo, ningkan phlikep phokep, 1951-52 pen Karbi Anglong along kechokche ason do-an ke labangso akachesong alongsi angton aphur-etlo. Kachesong alongsi phur-etlo, Hemprek aputhak ethe ningjeje pu la anaplo puta towe pen itum chethanlo. Hala abang choklo. Lasi issue kacheton kachetonte alam abang lapulo ta. Ilitum ta single issue pen otlok pute ilitum abang pini arni an abang ot ta ot thipot chun chun-et. Chun-et non ta kechunche kalilo, non ta isi isi chunponlo. Pini klem un-elo, ba jok un-elo, lapen hai un-elo pu adimsi laso kachesong pen ke isi isi abang itum chunponlo. Kachingrum ta itum charliponlo, kachesong ta charliponlo, isi isi adim along ta itum abang kemang abang chepachunponlo, lapen anparta me bang aso atum tame non kelongle phelang nangkenam atum nangchere muchot pen chenglok, council keklem kedam, circle office along keklem kedam atum tame asapso cherepon chotlo, lahai ta akaprek ke thangnat apot ta kali, kachesong ajoine pensi isi hini ke abang ke lake chunponbomlo, lahai asonlo. Lasi tame non abang kecheng hala, kachesong hala, mane hala dak Delhi kachesong along ilitum kacharli nangji. Lapen Karbi Anglong akachesong kedamtang apor kachesong along kopilo itum kechokche ke. Ahok kedamtang apor kachesong chokche ilitum tame konatlo kechokche lapen kosonlo kechokche ke. Komane itum jongsi kachesong aning kehang ahok hak jongsi ning kehang pulo tangte laso abang itum abang imethang bong charju sinang. Kacharju meme alam abang ke kachesong esek ahut abang ke di hala dak nelitum kachesong det silo mane ning kachepangtang bor-i ilitum. Ning kachepangtang bor-i. Ning kachepangtang bor-i alam abang ke Karbi Anglong along ke hadak ke longle phelang issue abang ephan nangketheng nangkechok, elongle phelang nangkethi pen chenglok pini eman apeng nangkave, ejakong ave, overall Karbi atum issue ke Karbi Anglong along ke Karbi atum arahi lapen Karbi atum aman peng avedetlo. Laso aputhak pini kachesong nangchenglo. Pini kedamtang apor 2023 aningkan pini Kheroni PGR along labangso soluk sodak atomon do pen thurpaklo. Kachesong kecheng atum abang mane itum ke sangkoklo ta isi ove atum abang ke isi apha, armung atum abang ke laso ateng si non ilitum jokjak abang arjap thipsi pu chesongbomlo. Laso kachesong pen sai jokjesi rally kedo armung ke kachesong aphong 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 pini nangkroikresi choche junje kachesong ingni-thiplo. Halabangso kechoche junje kachesong along, kachesong dunri pu monit ta chekhang dum ong thumu. Kachesong ali ave tangho, kachesong dunri tangho, opposition atum ke pini hala tama kengpak mata nangchibi ahe. Pini khei kachinghon pu ne, ne pu kachekrong atum pini phelangpi haladak nama choche junje kachesong, hala choche junje kachesong, kachesong pon ilitum kangni pon thip halabangso aklam adung kedo, inut banghini kachekrong atum opposition force pu kachekrong do thip an haladak kengpak isi nangchejori pu matha abang ave. Kachesong ali ave tangho, kachesong dunri tangho. Latum ke kachesong tap tangho, bangsi kachesong ketoi tangho pu. Opposition atum anta pini haladak abang ke pini na alamthe nangchepaklang dunde, tang thu ong te ongdung atum abang ke monit kachesong along dunri ma dunri pusi nangkhang thip. Ilitum hala, teme hala sut abang ke pho te pho jok, jok te jok pu. Pho te pho jok te jok. Bang, pupo ho. Ilitum halabangso kachesong along abang ke hai te hai rem te rem pu. Hai te hai rem te rem pu. Halaso pensi itum ke jasemet pet abang ke itum rem te rem rapet po, therak tame therak rapet po. Hai tame hai rapet po, therak mene therak rapet po, Karbi atum aning kamatha a-ot adur kopi koson hadak nangthekponlok dak ko choche junje epran chipidet. Pu abisar abang itum chesong nang pu chesonglo. Dunri tangho, kecho sonson, kecho tap loklok tangho, pini komane, pupo ho, election kapathu-iji aphan tangho, election chepahai-iji aphan tangho pen chenglok, monit dunri ma dunri pusi khang thurong. Apotsi non abang ke, kachesong aphi abang soluk sodaklo monit nangthurpaklo. Kachesong soluk sodaklo, monit nangthurpaklo. Tame halaso jo nelitum aphan pi apotlo monit netum aphan nangponlonglo ke neli pai aphan mata, ape ri achoi ave pin pini police atum tumpon check pen pini thana direct ne neli pai aphan arta pini kesaru arta aphan pini police pi apotlo keponlonglo ke. Nupak nangjarai krai pi apotlo kevanglonglo ke. Hadak ajo phirlo hadak nelitum kedo adim nupak pen thum susul, light angton current merip angton ingtip et, ilitum aphan anuttin nangchithurpon anuttin aphan pini gari nangthapon pini nangponruk pi apotlo. Kopi apotlo pulotangte hala chot ke bang 23 bak si do. Haladak abangke bang 23 bak si do. La non inut banghini atum comment nangkepidun, nanglitum si kechokchelo tangho, nanglitum kechokche ajoinelo tangho pu election, MAC election nanglelepo ke hala aphrangsi neli kopima alamthe, halaso alamthe abang arju-ik tha aphrang. Kachesong along akeng pak chibidunde pin atum la nahok la ledunde pu la kachesong along le kejapon ta kejaponpe la thangbak bi bang aphan kaningje tot pente nanglitum aphrangsi alamthe arju-ik tha, ako jongsi akechokche binong mane kopima kechok atovar abang ra kachesong aklam along arjap penam nanglitum aphi nangarjapdunpo. Kechengsi nanglitum kopima alamthe halabangso alamthe abang nanglitum karju patini tha konatsi kechokche ma ke. Delhi along pini kopi apotlo pini la-an so, la-an haladak pini kopi apotsi sorkar atum pini jadang dengdak pini klem ahedet ma pulo pulotangte haladak ke pini ajo phirlo, ajo arni amatsi abang haladak ke pirthe asuri asuri armung hon klung. Komat aphanlo kenep haipo ke, kopulo kepon haipo ke, kopulo kepon thekpo ke. Ta nelitum akachesong along abangke, la kachesong isi klan 22 arni nelitum aphan ajo baji kethom nangponpe aphrang abangke, haladak anlo monit bang 34 bak si do. Kachesong e Karbi Anglong kangpi apharman si kachesong. Ta monit bang 34 bak si do. Halaso aphrang, laso aphrang phrang nelitum aphan la 22 arni soluk sodak nelitum aphan ajo nangponpe aphrang abangke dunri tangho. Lapen dunri tangho, chesong dunri tangho, kachesong tap tangho, kachekrong tap tangho, lake kangchir kachekrong tap pen chenglok abangke pirthe sonsuri lang hadak nelitum aphan arbok atum dolo. Pirthe sonsuri akoi nangpi atum dolo, hadak monit kacheto ke helopik alam lo. Kachesong abang, ephan abang, e mentality abang, emethang kachesong nangpabop thuji aphan, ining nangpabiji aphan loksi angton abidi keklem. Pini Delhi asonsi pini Karbi Anglong ta jongsi Delhi along kacharlidun nai abang hadak keplang kephi kethek keritum angton thurpak abang ajo phirlo abang ingni phrong. Anuttin ta komane Abhijit Dipke mane Sonam Wangchuk a-issue kali. Lake Indian education system lake angton kadokave itum a-issue pusi abang arjap thip. Karbi Anglong along ilitum, Karbi Anglong aphan ephan nangketheng nangkachok nangkangnek choi elongle phelang nangkithi, Karbi atum akisung theklor anta, la anta Litsong Rongphar mane Edison mane Angtong aphan pini rai nai pu kali, ta so kisung amen pen pini kachesong aklam along vang me. Non kachesong aklam along kevang me, helopik alam lo. Amethang na chesongse, amethang na klemkle, election haihe itum ke chesong ta leve tangho. Ile kachesong ke leve, election si kehai nangji tangho. Pi kam lo kachesong along dun nangpo, kachesong along, kachesong ke leve tangho. Pen chenglok si lahai lap alam si ningjeji. 22 arni ajo nangpondetlo. Halaso ahut 22 arni ajo nangpondetlo, ajo nangpondet pen rat atum aning apunglo, thurpaklo, nangbarlo. Thurpak nangbarlo, ta haladak nangkebar kachesong aklam along nangkele nangkebar, nelitum ke, nelitum abangke ebang avedetlo, Guwahati nangvandetlo ilitum aphan. Hospital along nangbengruilo. Karbi Anglong along chesong thuchitlo, hadak kachesong abangke komatsi ketoi ma, lale Karbi Anglong along hem apak si. Hem me kekai, bang aphan ketheng kechok. Haladak lang nangpulote pini ke police atum hadak Karbi Anglong kedamtang kachesong lo, police atum ke ephan nangpaphodop delang halaso kecheng ako ke. Soluk sodak dak Kheroni mate Phelangpi main krongthom along soluk sodak ahut ta, halaso ahut ta, ahut pi abang police atum ephan nangpaphodop delang. Therak rap meme dukan ahormu kanghu. Hem me kekai. Komat ephan kapathi. Pen chenglok pini along along dukan pini hormu kanghu tangho, pini piri kanghu tangho, pini mobile kanghu tangho pu. Kachesong mane ke aning aklong pen chesong pame atum si vanglo. Akaprek atum abangke hor ingri peme, ingri peme si vangji. Hor nangjun peme, nangjun peme si vangji. Pulotangte pini Delhi kachesong pen pini Karbi Anglong kachesong kopi konatlo kacheprek. Pulotangte hadak ke ahok peaceful de, peacefully si bang hadak kachesonglo. Ta Karbi Anglong along ke ephong kar urlo solukluk sodak la chehangjolo. Nelitum kachesong atum si chere thunang set halaso apor. Nelitum kachesong kecheng atum si, kachesong atum si halaso chere thunang set an. Halaso ahut hem me kailo. Ingsamjin pen chesong nangti, ingsamjin pen chesong nang, ingni thip nang, thur nangnelo. Ingni thip nang thur nangnelo, chesong nangji chesong nang. Ingni thip pen ilitum chesong nang, ingsamjin pen le chesong nang pu aphong aphong kachiningri, aphong aphong kachiningri. Chingki nang-en chingkilo, ese rop-et rop-et pini kangchir kalang-it pen na peacefully jongsi itum chesongse pule laso kachesong ke ladaksi mepchokpo ti pu aphong aphong lo kaningje. Aphong aphong lo kaningje. Seta aphi abang kiputhu abang ke, o nanglitum ingsamjin pen pu kachesong nang pu nangtum kaningje ke, nangtum ke tangka kuti ko-an lo, tangka nangtum ke abek abek si kevanlo pusi ingsamjin pen chesong nang pusi ningje ronglo pu. Nanglitum ingsamjin nang pu kachesong nang pen nangtum angtong pen litsong nangtum tangka bek ko-an lo kevan ke, bek anghor anghor kevan pusi nangtum abang ke chesong, ingsamjin pen chesong nang pu pulo bo pu. Halaso apor ahut abang ke pini thangbak bela hem me kekai, thangbak bela kachetheng kachechok, thangbak bela hormu hortar kapangho, thangbak mane pupo ho, akacherap avepin ason ingsamjin pen kopima pini Delhi along kachesong son pini ingni ahok lo, Delhi along pini soluk soda kachingdoi kachimung kachesong pi apot ma pulo tangte Delhi police atum abang hadak ingsamjin pen kachesong ariso ejang atum aphan abang konane ketheng kechok dokok pusi ahok pen abang laso angdeng dokoklo. Ta Karbi Anglong along lapu kali, pini ingsamjin pensi pini ingni thip nangji pulo haladak. Ta non abang ke hala kachesong atum abang na pini ingsamjin pen kachesong patirpi thip nang, hala abang ta kapachun dedi aphan abang hala abang ta mathathe. La alomso prung dudut lo, chehang jojo lo pu amatsi ingsam ri, nelitum mata halaso abang ke back foot lo, mane chere thu nangkoklo kachere abangsi. Laso kachesong jongsi halaso abangsi chesong nang pu jongsi nelitum ahin pensi ne kaningje kapathir thu pulo pulo tangte halaso ke nelitum aphan amatsi kasiksak do thupo. Ako abang ke soluk sodak pado nang pusi abang kar-i, lalote ephan abang ke ber joipiklo. Lasi ingsamjin pen kachesong helo, ejakong kethenei lo pusi pini ke choche junje hunger strike si kachesonglo. Ako ahok lo, non na kachesong chengpon ilitum. Non na kachesong do thupo. Ta non kachesong jongsi dolo pulo tangte komane jongsi hem me kekai kachetheng kachechok lapuson atum jongsi mane kapajap keklem kedam do mane halaso arni si declare lake ilitum chesong ra pen amonit kali pusi pukok ilitum ke. Ako mane jongsi kachesong soluk sodak jongsi lapuson kachesong mane pen kachetheng kachechok hem me rit kachekai abang jongsi klem rong pulote ako kachesong ta halaso arni si kachesong kangton thu ilitum. Lasi haladak Karbi Anglong kachesong along ta pini Karbi atum akesung lo pu pen jongsi thurpak asuri asuri dode dode damde thurthe pensi pini ajo nerlo ta pini thurpak pen ingni thip mane aphan pathe nai, mane aphan support nai pu kali, ta Karbi Anglong kesung ke netum sung rapetlo pu anuttin ta alamthe jongsi pinpur puson pini chok-i pulo. Kecheng pen ke hadak kachesong aklam along nangpalidunde ahok le heloving heloving pen vang atum dopiklo. Ha kachesong angdeng nangkele thuchit, kachesong angdeng nangkele pen ke hem rit me kekai, ketheng kechok, dukan me kekai, laso lapu lapensi inut a-oso aphan ke hem ta me kekai ne me chokpon, me chopondetlo. Lahai mane aphan pathipon non me chopondet tang dukan me kekai, hem rit me, lahai ke ilitum kerem atovar saisi lahai ke. Ilitum kerem nang alam saisi lahai ke. Laso kerem nang ajoine si pini kengkam si vet tame itum aphi nangchirui nangrongkoklo halaso apor ahut pute ingni thip ta choklang pulo ilitum halaso ahut. Pini Delhi pen kachesong chepang ba, Delhi pen kachesong pen Karbi Anglong kachesong ke prekpiklang. Delhi ke bang kachesong thip pensi bang ingni thip bang dovet haladak. Ilitum aphan nangponte do nangpon dak Karbi Anglong ta pini ingsamjin pen pini dovet pen chesongvet ta chok. Lapu nangpajok un, nangpajok me komane hem me kaivek nai pu alam ave ke. La-an ta kalilang, pini sorkar aphan pressure kipiji aphan pini Emmanuel Phangcho aphan pini apboplo. Kachesong pu, kachesong ajoine pen pini pathilotlo. Pini kachesong ajoine pen pini apran damnanglo. Hala kachesong ajoine pen pini apran kedamnang aphan ta sorkar atum kechokchelo pusi ahokpet ke koithip jongthip laso sorkar aphan ke ber-i het nangji. Sita ilitum Karbi Anglong arat atum kopilo keman ke, hala kachesong keja atum, nelitum cheklangdong, nelitum si kachesong keja pu ajoine, nelitum aphan nangkeber-iji ajoine, nelitum aphan nangkeber-iji ajoine kopilo puke, La ikarlitang Nokbepo Emmanuel Phangcho aphan abangke pini kachesong atumsi kapathi to. Kachesong nelitum ta ebang ave, ilitum ana chinine pen pini kachesong pen pini apran ave sorkar aphansi pini laso sorkar aphansi jonghet si berhet nangji. Ta nonke sorkar atum ke bang arjang tang pujok phot sorkar Karbi Anglong arat ke jongsi jongje la sorkar aphan nangtum kopi pulo ke apnangpo ke pu alam ke. Ako ap ta apnangne ke ante. Tame hala ke pat apran padam, duyan ta hala apran nangpadampi asorkar lapen a-government aphan ta itum kan ningjeje, pi pulo ningjeje ke, la kachesong atum aphan keber iji hala kachesong kapalam iji aphan la PM komat atum lo, dak Karbi hijan atum. Karbi hijan atumsi lapuson monit aphan aphu lam kethap. O Litsong atumsi Emmanuel Phangcho aphan papathilotlo. O Litsong atumsi komat aphan ke heli mu kaparolo. A Litsong atumsi ha kachesong atumsi amuka atum aphan kapaphorlo pu. Hari nelitum kachesong angdeng pen konat ma kechok kechokche halabang itum ning to, halabang itum ke chipu nang chiningje nang. Ta sorkar atum pini hala kachesong apinpo atum aphan pini nang-apibom, hele mu nangke-api nangke-ap, nang-apapho halatum aphan chokche pu ke pini ningje me. Ta la-an ta pini ningjeje pi pulo pulo tangte bang pente ilitum Karbi atum ke methang angbong kacheber si lang. Bang pente Karbi atum ke methang angbong ejakong kachepabop si hala si lam si lang pu ajo. Non aning arongpikpo ke non, ajahak atum. Emmanuel Phangcho thilot pu pen ke sorkar aphansi pini donghet berhet si pini laphansi chedan dut nangji. Ta komane sorkar atum pini laphan pini hele aplongle pu chini lor pen abop aphi ta la-an ta pini halatum aphan bang pini pupe. Compensation pini kipi an la-an ta chokche pu ta puthulang. Hele mu kero atum aphan pini chokche pu hala ta puthulang. Tangka kipi sika isi hini vet kipi ta chokche pu hala ta puthulang. Lasi ilitum ke chethan aling ta di asitin along ta emethang along pensi kechokche kedo. Emethang alongsi kechokche kedo. La thangbak bele kalili kalanglang lam abang la chipupo, chipinpurpo, non ladak comment along, non ladak ta penang anmo pen neli langbomlo. Akenangsot alam kopi alamsi kachethan ma halaso alam abang pinpur be, ansi alam an batai hini kethom ribomlo. Election nanglepo ke. Election nanglelelo chesonglipo ke tangho. Mane ke tangka endetlo tangho. Komane ke ha kopine gari kachenam tangho pejek lahai alamsi nangjengkoilo. To nelitum chokchedetlo ti ho, nelitum chokchedetlo, neli mata chokchedetlo. Election nangkele apotlo tangho, tangka enlo tangho, to gari chenam to chokchedetlo neli to. Nelitum chokchedetlo. Nelitum chokchedet pulo nanglitum kechok atum nang pini konatlo kedo ke ante pi pulo nangklang haihedet ke ante. Nanglitum kechek ko election kapathuthe atum, nanglitum election nanglenoi, nanglelenoi pu khei kachinghon kethe atum, nelitum anpar kechok atum, nanglitum pi pulo nangli kengpak nangchibirai nangchibidun ahe ke. Pi pulo nangli arjer jar nangchepaklang ahe ke. Kachesong along nang kengpak isi ta chibidun thek je, chibidun de, kengpam achejor de tame nanglitum abang la kaprek prek kalili kalang alamsi nanglitum pinpurji. Komane Litsong Rongphar mane Angtong Ingti Kathar mane Edison Chokbi mane Biso Teron choknoi chokchenoi hala kechok ma chokche ma hala le lam kethe kali ke. Lam kethe abang ke main issue a-important abang ke non Karbi Anglong akesung pajokji ma pajokji ma hala abangsi lam. Election ke nanglebom dambom vangbompo. Ako laso agari alam ta neli methang kopine second hand agari humlok kedamtang apor pen neli along gari hum humni ke aphrang pen do. Gari kave abang kali aphrang pen gari neli along do. Halaso gari chejordet pen neli halaso gari pen komane agari ban en humdunlok pen halaso clarification aphong aphong pi-etlo. Nanglitum komane politically komane pen isi alamthe pen keber iji pu ajoine pen kalili kalanglang alam pen nanglitum ladak la kopine alamsi halaso kenangsot arjuta neliphan nangro nai pu kali. Akachesong along nanglitum pini, nelitum aphan aphrangsi Litsong Rongphar aphan avedetlo pu nangmathadetlo to, tangka endetlo, chokchedetlo. Litsong Rongphar ta avedetlo, Edison Tokbi ta avedetlo. Angtong Ingti Kathar ta avedetlo. Te nanglitum kedo atum pi pulo dojoi kene alomso ko Karbi Anglong along Karbi akhei along ke Litsong Rongphar Angtong Ingti atum avedetlo pu mathadetlo alomso ko. Avedetlo to. Litsong Rongphar Angtong atum avedetlo, natong ne gayep choklo, latum compromise detlo. Nanglitum kedo atum pini pi pulo ingsamri ke ante. Karbi Anglong along an asong ke-ong, an keklem kedam abang ke-ong pini pi pulo ingsamri ke ante. Pini BJP, pini mass joining along kedundun. Hari 50,000 atangka, 10,000 tangho, mane 1,000 tangho, pini mass joining along kedundun pini 500 tangho, pini mane mass joining along kedundun 1,000 tangho, 2,000 tangho, 10,000 tangho, 20,000 tangho pu, la suri atangka. 1,000 2 atangka pini apocket along chothapdun lok ajoine pen chot anta pini angho chingpu matsi ahe, cheklang matsi ahe, klem matsi ahe, dam matsi ahe, chesong matsi ahe. Mass joining kedun along pini 1,000 2 atangka chodeng un lok pen jongsi pini rong anta pini cheklang ahe, tet ta ahe, dam ta ahe, chesong ta ahe, kechok chena jong ahe pulo tangte nelitum aphan ke pini akror si akoi nangkepi don marlitum, laso alam abang nanglitum abang mathai pametha. Mass joining kedun pini 1,000 2 atangka chodeng lok pen anta jongsi angho cheroi het cheroi het angho angtur ave asonsi pini rong ajo pini lutsit lutsit pulo pulo tangte nelitum aphan ke akror si nangkepi pulote itum ke pongtok asonsi chingkep joisi hong ta bar hai het tangpo ilitum ke. Ta pini nelitum ason kaningje hai abang komane doma. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi palinglang hir palinglang hir pini kaningje hai abang komane doma. Laso abang nanglitum aphu along chethap iktha. Komatsi keklem kedam ma, kosonsi keklem kedam ma, kopusi keklem kedam ma, halaso abang mathai iktha ko, Phelangpi along jasemet ke hala PGR along alam ke hala ke Karbi akhei issue pen anparta hala ke nelitum hem tikup, arnivang kachechak nang kepho nang adim. Lapu jongsi election kethur rei pute kedamtang apor MLA election, assembly election aphrang neli non batai ko-an ticket nang cover si ticket deng si election thurdetpo neli. Election ticket batai ko-an nangtirvatdet nang offer det ta dengde set pen pini neli kedo thip akenang kopilo kedo ke. Lapusi election nangpathu, MLA election neliphan ticket nangpipo pu batai hini kethom phli pho neliphan nangkachingki nangkatirva halasi election thurdetpo ingsamripo neli. Malo neliphan nangpu abang dopo ke. Life settle po neli, haidetpo neli, neli lapusi ingni thipo do thipo. Non kedamtang apor jongsi neli jongsi pini MLA ticket enundet pen neli minister longle ta next a-tenure bar mane minister longlok tahai po mane. Ta lapu anam akamatha kalilang pu ajoine si pini abangke nelitum lapu arjap thip pen pini nelitum kedo. Hari kachesong along pini vang thekthelo, vang thekthelo. Ako to nelitum aphan chokchedetlo pen nang criticize noi thanglam avelo ti, kopima nangpu nangpu noi. Ta hala akachesong aphan Karbi Anglong along akesung alam aphan abang hala aphan abang ningje tha he. Karbi Anglong along akesung kopima kechokche kopima akesung halaso kesung abangke Karbi atum non keplengple kechunche kelele. Hala abang ningje tha. Sorkar pen pini cabinet decision enda pini Emmanuel Phangcho hem aphan pini sakuri pi pu pini council pen pipelang komat la ingho pen kebar abang do ke. Hele mu kecho atum mane phu thengdak mane akeng phu apdak mane akeng apet pini sorkar pen lakh thop thop pu cabinet a-decision ke-entang do. Pini komat a-Karbi Anglong asor si pini latum aphan pinai pu lam kaningje abang dolo. Lata nangkarjuthui abangke pini nelitum ason abang kachesong atum aphan si nelitum aphan arjuthui. Pi pulo lakh thom pipedet ke, pi pulo sakuri pipedet ke pu. Hari nelitum aphan nangkarju ne ma aphan lo karju pu ke laso alam. Ingsamjin pen chesong nangji, chesong nangji pu halaso kipu kipu ingsamjin pen chesong nangji, ingsamjin pen chesong nangji pu kali. Ingsamjin pen kachesong nang pu kipu ajoine pu ta, la-an ta ko nelitum o nanglitum ke tangka tilup, tilup kevan apotsi nanglitum abangke chesong abang ingsamjin pen chesong nang pusi kipu. Ingsamjin pen jongsi chesong puson ne kachesong amede ingthe thupik lang halaso ahut. Ta non abang kali. Hor jun nangpo, hor ingri nangpo, hor kangri pen khei kachinghon chepaklangpo, hor kangri pen mane dukan me kaipo, hor kangri pen mane aphan thengchokpo, hor kangri pen hormu inghupo, therak ta therak kami alam. Non lang nang pulo tangte, pini nelitum aphan chokchedet kaprek alam lo, so rong ajo tangka sika isi lelele. Business keklem atum pini arideng tangka ave. Pini contract keklem atum pini bill ningkan hini kethom bill longle. Pini sakuri longle. Pini tangka maha rong rup ajo tangka maha matsi ave. Ta pini chiklo jon throksi nerkep pini venture school teacher atum pini dorma pipe pini komat abangphu si pini non kaningje abangke dolo ante. Komat abangphu si kaningje abangke do. Akesung komat aphan ro tu pu nangpupe di pu ta pupiklo, bangjok aphan ro ri. Ro tu pu bangjok aphan pupe, bangjok aphan abe dun tu pu nangpupe, aphi ta dunri, abe ta dunri lapen ro ta ro ri. Sitame Karbi Anglong kopima akesung ke hala akesung aphan abang chinitha, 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 laso akesung aphan abang ningjetha, lamthe chepaklangtha. Nonke lapu ta kali. Lasi ilitum jasemet pet abangke non ta kachesong abang chesong ponpo nelitum ke. Kachesong abang chesong ponpo lapen kachesong ta ingthur ponpo. Kachesong kangthur pon along jongsi komane jongsi soluk sodak jongsi lapuson keklem dokok pulo pulo tangte halaso arni pensi la kachesong nangpanghodun atum lake nelitum chesong rapet atum kali pusi itum declare po. Sonni alam jongsi soluk sodak kachesong dokok pone komantu ma soluk sodak kedokok abang halaso arni abangsi itum kachesong kangtonlo. Lapen anpar tame non Delhi along jongsi mane itum jongsi Delhi along katheklong pen jongsi kachesong lapen Delhi along katheklong pen jongsi nani kachesong aning kehang do pone hadak Delhi ason charlidun tha. Kosonsi kachesong aning kehang ma pu. Kosonsi hadak kachesong ma. Kosonsi hadak keklem kedam ma. Non ladak Sanjoy Killing akehai abang ladak abang chipindak tap di, chipindak ne kenang ave lapen chipindak chipindak de. Nangli APHLC alongsi sai keklem pon APHLC atum aputhak kopi ma kecheng pen kejut, konatsi kechok kechokche ma, konat kopi pensi lam nangkedo ma, konat konat ajoine pen koson pensi katikuk ma, laso alam abangke neli klardak alam lake lam nangvoipo. Mane aphan kasorsai aphan ta kali, kachipindak keji aphan ta kali, cheporokai aphan ta kali, ta pini arni anta neli APHLC aputhak neli lamthe theda neli ningjejelang, pinpur apinpur pelang, ta non anta nanglitum la judun-e pleng-un-e la kachesorsa tap, nanglitum methang ahem atum aphan chitur phun chepanghodak non rat pamanghu phrong, labangso party kepangtang along anuttin han kejor atum mane sika kep, apharo, asuri pini kerap kacheto ajoine pini laso APHLC kangtang, pini methang methang kechokche ajoine bang aphan koithai ave pini labangso party chepajutkok, halabangso aputhak neli lamthe thethe nivet ta neli ningje, laso alam klar abang nanglitum long-ikpo. Ako nanglitum pini kachesong lapen la non jasemet pet inut banghini APHLC along keklem atum, inut banghini APHLC along keklem atum abangke kachesong pilo le do ke election haidet nanglang. Nangtum kachesong kachesong tap kachesong le ave pu. Monit kachekhang dunri tangho, latum ke burger kecholoklok tangho, latum aphan ke bang komane si sponsor tangho, pini komane kachesong pini amekri meklang atum ta halatum ke acting nao pen chenglok te kali kalanglang si ek tola pulok si ningjelo. Pini sorkar aphan pini, sorkar aphan pi, sorkar aphan pini, netum amonit aphan nang api bom nangpathipilot nangtum chokche pu kapinrem nangji atum si, pini abangke sorkar aphan abang pini kechokche abang jongje si kejongthu abangke, la rat aso itum khei aphan kachesong nangji pu kachejang phlu aphan si ako, latum aphan si akoi pithu. Lata la APHLC along ajak keklem atum alo. Lasi, komane aphan jongje aphrang, komane aphan pupe aphrang, jong ta jong tame, sorsa ta sorsa, pu ta pu tame. Ta nanglitum methang mata keklem aklam along abang kengkam abang chejor tha. La kengkam abang chejor chejor dunde, klem ta klem dunde, le ta le dunde, la thangdak be la therak ta therak varet ti, bang athengno la kasorsa kiputot kaningjetot, lapu pen lok si nalo sini sini arni pangthangji ajo pangthangji. Sorsa long nangpo ejatlo. Pu itum ke ehem arpong barak thang name bang aphan abang sorsa long nangpo. Pu khei kesung, emethang Karbi Anglong arpong nang barak thang name kali methang mong kachesorsa si pini pangthing pathe anglong nangpo. Lasi la kecheng pen kejut an, charju loilo, ladak la APHLC along keklem kedam pen penang an kalili kalanglang kachipu kacharbok kachiningje pini arni anta neli lamthe si ne voivelang. Lamthe si ne ningjejelang, lahai kadokave aputhak neli APHLC aphan panong vet pensi ha kecheng pen kejut ha Rengangjang kachesong. Rengangjang kachesong 24 plus organization pen APHLC amahang nangkethek pen, APHLC amahang nangthekdet pen, regional political party kosonsi kachingrum ma, konat pensi kachetonte ma, komatsi kechokche ma, kopi apotsi pini akachetonte kedo ma lahai kadokave abangke neli ahin pen kopi ma kachini katheklong neli kachetong an abang neli angton aputhak neli rat athengno kemani aphan abang neli puthot neli live nangthuji. Mane aphan kasorsaji aphan kali theme ethe abangke baduo party atum le, baduo party along le klemnoi tame jongsi APHLC pu sonson ta, pini jongsi khei aphan kamatha kapathe ajoine pensi pini APHLC party ta karjap un-e, party along keklem atum na le ego abang charbak tantun amat la, attitude lapen ego abang charbak tantun amat pini khei nangvirchok tame itum party ego si langpo ajoine pen dothip abang chokche. Methang bong chepakeng nangpo. Kechok kechokche ke bang jok ta dolo. Kechok kechokche ke bang jok ta choklim lelo, bang jok achok, bang jok achok, kechokche ta dolo, kechok ta dolo, anuttin mara choklim choklim lelo. Tame kechokche angbongsi konane abangke methang angbongsi pacheton pensi itum abangke ahokpet ke chepakeng pon nangpo. Kethe kere achekrong atumsi jongsi pini methang angbong asap sap sap subu joine pensi pini kachidin achebo kachelang-slet lok pulo pulo tangte konatlo pini, pini jong heli neliphan nangington nangingthi nangsorsap dak kaita Bikram Hanse kehai aphan phone ke-call neli chetini. J I Kathar sir kehai aphan neli phone call chetini. Pi apot mane klem rapet nang sir. Bidi nangpinoi sir. Klem pon nang ho puke aphong tin neli phone che-call. Neli ta pute neli methang ego charbak tansi neli ta phone ke-call le ke pichong ba pi dorkar le phone call pusi neli puni pui ke. Ta kali phone call neli. Pi apotlo pulo tangte konane konane abangke ilitum akhei along methang angbong kapachetonni aphan ke kachepabi ta kenangsot, kachepahai ta kenangsot. Lasi anuttin amat ke ego abang ilitum abang la klek oi-ai titi attitude ajoine pen itum methang angbong chitur phun chitur phun nahok ta lidunde halaso abang chokche. Ako ning oi-gri neli APHLC aphan neli kecheng pen kejut kopima kachini halaso aputhak lam kaningje ke neli angtonsi ningje ak ningje akpo halaso det pen neliphan kechokche nangji kachepakeng nang ilitum. APHLC atum pasan chom, komat itum pasan chom, mane itum pasan chethak krai keklem abang hala abang ning hanghe neli ta. So apotsi kaita phone cho-call bomlo, kai achohang bomlo, tangka sika isi hini chor, cherap dun bomlo, tame nangkethak thu abang pilo nai thai abang election hai rem etlo ke chesong na pilo le tang election hai nanglang election hai he ko chesong ta leve pusi puthurongji. Monit aphan khang thurongji. Lapu lasi non Karbi Anglong along kesung abangke dopiklo, isi isi dopiklo, kapapleng pon nanglang, kapachun pon nanglang ta dopiklo. Hala dak Karbi Anglong along ta pini Delhi along asonsi pini ekdom ajo nerlo si pini thurthip pensi pini ingnithip pensi pini chesongthip pensi ne hala 24 ajo, 22 ajo nelitum aphan adap nangpon ahedetji pulo. Tame laso aphrang ke mane vanglo achar achar pen ning nangpathe atum vanglo, nangchingki nangchethan than vanglo. Tame Karbi Anglong lakh pho Karbi do pulo tangte pini la-an chot kalilang. Dopik nanglang, dopik nanglang, lapu anchot ke bang nangpherere. Halaso nangpherere apotsi, halabangso nangpherere apotsi, pini abangke ephan nangpon nangpondetlo, nangne pa nangnepon cheklo. Aphi ining ipung chepaklang chit, halaso ning kipung chepaklang ta ningding ningjon pen ingsamjin pen ingnithipji pu kalidetsi, hem me kekai, kachetheng kachechok halahai abangsi klemronglo. La, mane la, halahai kedokok ajoine abangsi konane konane abangke nelitum ta rem nangkoklo, kachere ta chere nangkoklo. Nelitum asi phere thurong halaso apor ahut. Nelitum le chesong nang ingnithip nang pu jongsi pulo pune halaso ahut ke ap Karbi Anglong si mechodetpo. Karbi Anglong kangpe si mechodetpo. Tame halaso angdeng si itum dothiplo. Nangkachingki ke nangkachethan the kalilo, nangkapadokji aphan bor-ipiklo. Election kethur a-ticket pen chenglok, ba kaprek prek angdeng pen chenglok pini nangtirva atum ta dopiklo tame lapu anchot ke kalilang. Ilitum ba keklem nanglang dolang kalite mo a-ove ove atum nane kasiksak dokokji pu aphanlo. Lapen la mo pen lasi neli pulo. Komane aphan kaningje, komane aphan kiputot pen anparta pini nanglitum keklem kenam activities abang pangklang-ik tha. Mane jongsi pini suri isi hini pini party atum along pini mass joining keklem along suri isi hini kechodeng un ajoine jongsi pini cheklang tahai he, ningje tahai he pulo tangte nelitum aphan ke a-crore crore si tangka kevan pusi akoi nangpi pulo tang nelitum ke cheklang si haihedet nangpo. Party aphan si attack haihedet nangpo. Non ke nelitum ke Karbi Anglong a-party aphan, Karbi Anglong level kali, state level anta ilitum ke paling langhir, paling langhir si ili ke ke-attack. Lapen lamthe kapangjar karbok pulo tangte lapen anpar example pisi nanglang. Lapen anparta labangso longle phelang kachesongji aphan ke non ta pusi kachingki kachethan kachingvai ke pusi pardun ronlo nelitum. Ako klem na klem ponpo. Lahai ajoine si pini isi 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 Karbi Anglong ta kechun achun ponlo, kechun chepin kalilo Karbi Anglong along ta tame ason ke-ong thu ong apotsi pini apor ta enchetlo asapso ke. Ta halaso apor ke-en abangke, nani nani abangke kechokche lapen la-an ke arjiding onglo pu ning ipun kepho pesi talks fail pulo kachesong ichenglo pusi sorkar aphan abangke chethan chethan daklo. Lasi non ladak abang ta Gen Z a-ove atum punoi, ba non nelitum ason la millennials ba ka la kaprek prek la, arta domuchot pu achekrong atum noi, ba arta kedo thegere atum punoi, tangka maha kedo atum punoi, anuttin punoi ta pen jasemet peta Gen Z a-ove atum. Nanglitum abang dak kachesong keklem kedam abang non jasemet pet cherok tok pen lamthe kachepado nangji abang ke hala ke kenangsot lo. Lamthe chepado nangji abang kenangsot lo, lasi koson lapen kopisi kedoji ma hala abang nanglitum ingsamjin, la tame jat ne nanglitum klemji chesongji, nanglitum nangli si angtong chepadoji puta ingsamjin pen nangji. Ingsamjin pen nangji. Democratically kachesong helo ajakong kethenei lo. Democratically kachesong helo ilitum aphan nangkipu thai kave lapen ilitum aphan nangkeber un-e kachesong pen hala helo. Soluk sodak pen kachesong lo pen lake arnisi vet si lake nangber rupo nelitum ta, ilitum do-an ta rem nangkokpo. Lasi kachesongji aphan abang ke Karbi Anglong a-Gen Z atum tame cherok tok pen a-ove atum abang ta longle phelang, voreng punoi, kacharli hin punoi, khei akisung punoi, hemprek punoi, asitin along ta nanglitum tame kethur abang thur nangpo, si angtong abang chepado nangpo. Lasi kachingki kachethan nangji alam abang ke do ke dopiklo. Non isi alam along kedamtang apor Delhi pen non kacheprek, Delhi along kacharlidun nangji abang ke hadak monit kacheto, issue aphan, kopima mudda, kopima issue, halaso issue aphan pangthekdong pen kachesong. Komane abang puchok machok chima kali, issue aphan pangthekdong pen kachesong. Kakisung isivet lo pusi, itum anuttin ta thurapet nangpo pu ning isi pen anuttin ta party song dhorom abang ke akhei chipupe pensi thurpaklo. Chesonglo, ingsamjin pensi abang kachesong. Bang jongsi ketheng kechok pule abang ke rose mate mir apusi abang pithuji. Bang jongsi thengchok pulo tangte abang ke chardom si chardom thuji. Bang jongsi ketheng kechok pulote abang ke kaprek prek kachiningri abang chiningri thuji. Ilitum along abang lapu kalidet. Bang akhei aphansi panurong. Bang akhei aphan abangsi itum abang ke lahai hem meri kekai abangsi itum abang klemrong. Lasi lahai ason abang itum abang dam kacharlidun nangji katheklong abang kenangsot lapen ilitum along kachesong chesong na kalilo, penang an ason ke chunlo, lapen chun-et nanglang la-an la-an nat kechokche lang pu ajoine si ning kangsamse si non abang chesong thupo. Delhi along abang ke isi hini vet a-issue otding apotsi halaso issue along otding apotsi pini hadak abang chok chok pondetlo. Lapen isi penang arjap thip all nationwide isi kachesong dokok apotsi issue base pathe apotsi lasi halaso ateng abangsi nelitum abang charli thunai kali pulote laso ove along non ko bang komat masi kachesong abang ke dolang ma kavelang ma hala ke itum abang chinilo. Apotsi laso ateng abangsi patir pipon nangpo. Lapen la non isi lang lang nangpo non kedamtang apor. Kedamtang apor ilitum abang non lang nang pulote kachesong along kachesong abang ke konane konane jongsi kechokche do pule methangsi kechokche. Methangsi kacheber, methangsi kacheparem, kamen imethangsi kachesong, atomon ta kapangsam, imethangsi ilitum abang angton kapamili. Rat aphan ta la kachesong, laso to, laso armui de henopik don marlitum anuttin ta labang itum chinisi keme. La kachesong lo pulote mane ke tangka endet tangho, mane ke tangka chodet tangho, mane ke lapu, mane jat akachesong tame Karbi Anglong along jongsi kachesong ketangtang lo pule laso abang pabon lok di. Kipudun tot. Ilitum abang hala kachesong abang tangka en, en ma, en e ma hala kali. Nangli jongsi tangka endet pu mane aphan jongsi akoi pi pulote nangli kaningje masi halaso kachesong aklam along ledun phit nangpo. Pini is bisar alam lo pini neliphan pini chokchedet pu nangpulo pulo tangte. Hala ke neli kesung kali Karbi arat akesung ke ante. Neli chokchedet lo pulote nanglitum angton doklip nangji pu alam kali. Neli chokchedet pu ma angton kesung tenedet nangji pu alam kali ke ante. Halaso kesung masi pathe thung ong si anuttin akeng ta kadak chibi nangji. Ta ilitum halaso abang kalidet ti. Lasi jasemet abang ke ilitum abang ke activities abangsi ilitum abang ke ahokpet abang ke pangthek nangji, ahokpet abang ke la pangthek pensi lindun nangji, komatsi kechok, komatsi kechokche lasi. Hala komane abang pu choknoi chokchenoi amutpi abang ke Karbi Anglong akesung la lahelo, laso kesung abang itum abang pajok nangpo. Laso kesung jokjelang pulote laso kesung kejokji aphan abang kopilo keklempo ke. Kosonlo kachesongpo ke. Choklo Litsong Angtong chokche, latum chokchelo padonang paklem ne paklem na. Padonang latum ta, ta itum ta thurpak si chesong nangpo. Itum ta lapu ke chokchelo. Pu abangsi ahokpet abang itum abang matha nangpo lasi. Ilitum non Karbi Anglong along pulote non ilitum puthot kachesong keklem kedam abang itum chengpon thu-ik phitpo, kachesong ta itum abang chingvai ponbomlo, isi isi pachok ponbomlo, kedamtang apor itum abang monit kachetote, halaso kachetote pen non abang kacheto aphai abang nangthe muchotpo pu hala abangsi ning thelo. Lapen kacheto, kachesong abang lasapso ingsamjin pen kachesong abangsi pathe pu hala abangsi ning theponlo, lalo pune itum kechunchedetji lapen keplengpledetji ason ta ave, amutpi abang kachingri lapen ning isi abang itum chepaklang thek nangpo. Lasi pini Delhi along kopima itum kachesong, Karbi Anglong along kachesong, ahok ladak le Gen Z, ladak ta Gen Z, Gen Z a-wave a-movement si kedolo, hadak ta soluk sodak si dolo, dak ta thurpaklo, hadak ta thurpaklo, tame hadak thurpak pen dak ke thurpak kacheprek. Haladak a-issue pen Karbi Anglong a-issue, lapen haladak kosonsi keklem, hadak kopisi keklem ma, la ilitum haladak kopima kacheprek kilin abang ke halaso abangsi itum abang kenangsot si pini dak live along penang an alam neli ahin pen abang ke neli than paklar ponlo. Lason thotsi itum keklem kedam aphan abang ke chesik pon-ik bomlo. Lapu chingki chethan chingvai pon-ik bomlo nang, mane aphan kachesorsa, kipuchoi lapen kiputot lapu abang kali, ilitum jasemet pet abang ke pini man badu ta choklim lelo. Ta badu noi, ilitum a-Karbi aphai masi bang ko-anlo kedo ke ho. Aphai masi ave tema ho. Lasi chevar chor-i athai avelo. Kachelang seledi apor ta avelo. Mane aphan kachesorsa-i apor ta avelo. Amutpi abang ke ilitum Karbi atum akesung abang ke anuttin ta non apor abang ke isivet pen kachingrum pon lapen kachingri pon halaso abangsi ahokpet abang atomon abang ilitum ahin pen abang ke pon nangpo. Lapen non hejong pupo ho Boron Ingti pu alangli abang ke pini election apor lo pule dojoi po pu. Kedamtang election aphrang komatsi kechok ma, matsi kechokche ma pu ke pini nelitum ahin pen kachesong ne chesong an theklong-etlo. Areng keso atum theklonglo, pini hele mu kepho atum chinilo, ko-ansi sorkar kechok kechokche ma pu ke nelitum ahin pen ke chini-etlo. Halaso kachesong along abang ke, pini abang ke BJP atum hadak do, Congress atum ta do, pini APHLC ta do, pini ASDC ta haladak do. Prekjam a-party atum ta do. Hala kedamtang MLA election aphrang jongsi pini neli mane party aphan kasorsa si pini neli thurprup pulotangte neli methang masi election kapahai kaparem along jongsi neli lutdun chok pulote laso kachesong hadak masi mep chokpo. Pini eson laso kachesong ke ingthur-un-elo anparke. Amede thethelo. Party alam pensi pini ke chipu chara bokret chotpo, Karbi akesung alam ke nangleledetpo. Halaso akaphere ajoine si ahokpet abang ke election apor abang ke ilitum ahin pen ke komatsi kechok kechokche ma ke nelitum ahin pen ke lake ingsai pon thiplo halaso ta. Rat aphan ingsai noi lapen kedamtang rat amei pilong do komane party chok ma chokche ma pu hadak ta kaningje ong langno daklo ningje piklo aphong aphonglo kaningje. Ante election thur nangne puta rat si nangji pulo. Party pen party bri puta rat si nangji pulo. Election party along chejok onri puta rat si nangji pulo pulotangte. Rat nangji pu ateng si nelitum tangte party election ahol along chejok onri dan pusi dothinglo ke ante. Non dothu thing nang ta pini election apor nangli dojoi pusi pu. Neli jongsi mane aphan election kapahai lapen kaparem aphan jongsi neli thurphlut pensi neli pini kam klemdun pulotangte lapu thakthak ke neli lele election thur ong si memunaklo. Pulotangte, mane party aphan kapahai aphansi neli kam klemdun rong pulotangte, lapen anpar akimi abang ke neli methang jongjong masi election thur thur ong masi memunaklo. Ta neliphan an aphong aphong nangkachingki, aphong aphong neliphan nangkatirva, nangpatdok aphi anta neliphan neli pi apotlo neli kroikredet ke. Amutpi abang ke laso kamatha lapu an angdeng ke chokchelangpo ajoine. Lasi komane atum chokchedetlo pu nangkipu atum, mane atum henodaklo pu nangkipu atum choklo, henodaklo pu nangpu tame ning oi-e, ahoklo chokchedet tahailo. Sitame nanglitum chokchedetlo pu abang ningje chotche pen kachesong aklam along nangbarik tha. Chokchedetlo pu ningjelo pu chok hala kachesong aklam along abang hadak chethan-ik nang. Chokchedetlo pu apot hala kachesong aklam along abang nanglitum le nangjan noi. Laso kachesong along ke keja abang avedet nangji pu ajoine si itum pini arni an pohoi pak deng ahe. Kachesong ahemphu chekrongkre, kachesong keja abang chekrongkre, kachesong atum pini arni an cheparo kahehe pi apot ma pulotangte, laso kachesong along atin aje. Laso kachesong along komane atum cheklang munaklo ke, mane si hai thor pu abang avedet nangji pusi pini arni an ta lapusi dothiplo. Lapu jo. Lasi Karbi Anglong arat atum do-an atum tame chesorsa nang, che-criticize nang, chejong nang tame, ka-criticize nang neng kaprek, issue aphan focus kaprek. Non abang ke komane aphan ka-criticize dene la issue aphan ingnek ichoidet. Chu kedamtang apor lang nang pule non abang ongdung atum abang ke chingki chethan alam abang klarpon bomlo. Kedamtang apor abang ke Litsong Rongphar chokche pu ajoine hala PGR issue ta chokche pusi ningje rong. Angtong Ingti Kathar chokche pu ajoine hala PGR issue abang chokche pu ningje rong. Pini mane Edison Tokbi mane Biswajit Teron pini chokche pu amat pini hala longle phelang akachesong aphansi chokche pu ningje rong. Hala kalidet nangji. Litsong aphan chokche chokche side bir dan namai issue abang chunvek nangji pu ningje thiboi. Angtong chokchelo chokchelo ta issue akesung ke lahelo pusi laphan mai itum compromise o. Pu abangsi itum matha thip nangji. Non abang nahok ta ledunde, nahok ta klem unde chejok undepo pusi methang abangsi pusi arting chen abangsi dorong ati apotsi, laso abang ongdung atum kamatha abang paklar ponpo pusi ning theklo, Karbi Anglong along abang ta nelitum ahin pen abang, chengponpo, Karbi Anglong along, puthot thu keklem kedam abang chengpon rapet nang. Chengpon rapet nang, klempon rapet nang tame ingsamjin pen nangji, lapen choklim pen nangji, lapen aron ateng pensi klempon nangji kali pulo tangte, nelitum ahin pen nangji kachesong abangke damtang apor asonsi itum abangke, konat konat abangke ing, pupo ho. Kachesong abangke katikuk lapen kachekhang lapen kesang abang dokokji, lapen rem ta rem nangkokji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an tame cheroktok lapen anuttin ta pini Delhi ason pini ne, la, Instagram pini kaprek langthai ave, Facebook pini langthai, lahai pen kaprek jongsi langle de langthai si ave. Ene pini Karbi Anglong along nanglitum khei kachinghon pini Litsong Rongphar chokchedetlo, Angtong Ingti Kathar chokchedetlo, to chokchedetlo ti ho, thang alam ta avelo. Chokchedetlo. Ente pini Karbi Anglong along Facebook along toklok ane apor chipi dai pini venture school a teacher atum pini dorma longle. Pini contract bill pini longle. Pini soreng varsai longle. Pini, rat atangka, rat arideng pini tangka sika isi pini lele. Amat halaso kelele apot ta pini abangke Karbi Anglong kesung avedet ateng anuttin ingsam klip aingho si pini chingpu ahe. Tove heta neli pulang. Hala Delhi along pini ningkan thot throk kachesong non. 5-6 bosor arta a-osomar non pini kachesong non pini lam kijumi hoi hoi kali pini Narendra Modi aphan pini question abang arju thek pulo tangte pini Karbi Anglong asor atum pini pi apot itum arju thek ke. Karbi Anglong CEM, EM atum aphan pini pi apot arju thek ke. MP aphan pini pi apot itum arju thek ke. Facebook along pini anuttin tok thai to arju tha pini. Karju ba do tha. Non ke lahai abang abang klemkle si. Kesung thuong Karbi Anglong non kachihung nai. Thengpi kanghu, koila kanghu, chainong kanghu, tangho. Pini harlong kelok kanghu, tangho. Pini lahai abangsi. Mane, pupo ho, lahai alongsi chihung thurong. Non abangke kapadusi lo. Harlong ik tanglo, sangti ik tanglo. Akaprek kaprek abang, avarsai abang kanghu kanghi sung, ik tanglo non abangke Karbi Anglong kachihung thu nai, non abangke la longle adhanda keklem. Longle adhanda keklem la thangbak be la longle adhanda keklem la bang aso aphan patta nangselam pipo tangho, longle akam nangpachok pipo tangho pu amen masi alakh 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 tangka vanbom. Ako Karbi Anglong along ongdung asong penang an asong atum aphan ke de. Diphu malom kedobom Amarwari pen chenglok ongdung akeche atum abangke ahokpet abang Karbi atum aphansi ahok ke kelemlok. Akam mai komane parokji, keklempi ke komane song leader pu chekrong atumsi angton akam langpidunji. Kachekrong ekdom bahari khei kachinghon puji, ta lapu komane parok akam aron re penoi tame monthly percentage pilo pule halaso amonit si akam langpidunpo. Lapu jo, lasi, lam kedobom pote ma, lake la-an esek abangke non penang an atum chini atum chinibomlo, bangso aphan non Assamese akhei pen kachingki kachethan, Assamese alam pen penang an lam neli kapinpur, dak dak kecheng kecheng non neliphan atum ke meme henono nangpu atum dopiklo. O Assamese aphan Assamese lover tong ho, Assamese aphansi kachingki pon tong ho, Assamese aphan padok pon tong ho, jat tong ho pu. Assamese aphan kachingki pon chethan non itum ke Hemprek kelong pu ke helopik alam lang theo, Karbi atum ke dak state along ke eman amata avelang ilitum. Karbi pulote nangkangnek choilok lang. Karbi pulote nangkiputot lok lang. Karbi pulote nangkelangselet nangkehijim lok lang. Ta la chiklo jon throksi nerkep ningkan isi lahai alam angton Karbi atum akesung, Karbi atum kopisi nangkeklem ma, Karbi atum koson kopima itum Assam alongri aphan itum Karbi atum a-contribution, Karbi atum nangkeklem nangkedam nangcherapdun kopima pu lahai isi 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 angdeng nangchethan pini Karbi akhei aphan pini nangsorsa hai abang ave tanglo. Karbi akhei aphansi mane nang nangsorsa pune bang aso atumsi pini iphan nangrai dadi. Iphan ihut si nangkahijim pu atumsi non ke, iphan jongsi mane nangputot pune iphan nangrai daji. Isi, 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 kenangsot alam kopipi alongsi lam kapaklar ne, kenangsot ma pu lahai si paklar bom dam bomlo. Lasi, kopima abang ta kenangsot an ma pusi klem dam bomlo, ghonta isi, dothu kai le yo neli live ke abang lasi neli apor abang panahok helo. Lasi, kedamtang alam lapu chingki chethan pon-ik bom lasi anuttin alamthe abang chepaklang pon-ik ta dak live ta mane negative comment do atum ta nanglitum alam ingchap tha, positive a-comment ketok atum nanglitum positively nanglitum Karbi Anglong akesung aputhak isi isi nanglitum anuttin ta raise tha. Emmanuel Timung ahem asor aphan pini sakori pipe. Areng hu keso atum aphan pini lakh 3 tangka pi pu hala ta pipe, cabinet a-decision sai selo. Pini voreng avarsai kave, rat arideng tangka kelele, choklem chodam avarsai kave, sakori kave, pini tangka maha kipipe, pini voreng pupo ho, salary kelongle, pini job kelongle, pini TET along tame pini bang aso amen keplengset, pini Karbi atum pini sakori longde, sakori amen pen pini alakh alakh pini tangka kehang, pini tangka pipe pule TET le pass ta pass nak, lahai isi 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 alam anuttin ta ningje tha. Lalo pulo tangte konane ke isi kachihung do pu non ke itum ke ningje ningjeje pinpur pinpur pedet. Akechokche ke hala. Ta bang aphan kasorsa mane jong sorlo alam ki, tangho mane sarmar alam ki, mane sarpimar alam ki pute toijok phlot. Meme selam setsetji. AI photo video selam setsetji. Toijok phlot pini mek jangje no jangje lahai si ingnek-idet, video selam set, reel selam set pini tok setset tok setsetji. Ta pini la-an kesung pini Karbi Anglong chetherak mese rong ajo nanglitum damthai tangka amatsi abente ave rong ajo masi. Lapu jo, lasi akesung dopiklo, si anuttin cherok tok putema. Neli ke ruilemdet pu neli, laso abang neli ke chelarle tik ke neli ke ruilemdetpo, thek an un an ke ningje bompo, pon bompo, ningje bompo, pon bompo. Anuttin along ta arpu doreplo apot, anuttin matha ponpo, anuttin ardi pi ponpo, hala abang sining thelo si kadokave do-an aphan tame, ajo keme, lapen kechok kechokche lapu chethan ponbom nang, chepakeng ponbom lapen chingvai ponbom nang, bidi sore chepachoi ponbom nang, kechokche tame chepakeng ponbom nang. Lasi laso ateng le itum abang lapu chingvai pon-ikpo, lasi kadokave do-an aphan tame apor ekipi apot choriklo, karju apot choriklo, comment nangkepi atum do-an atum tame aphan choriklo, kadokave do-an aphan tame ajo keme, dome thakme pu chingki than chingvai pon-ikbom nang, kardom.